Wemeli ke Dadenggre rupa marak ula Pynkup Burom ki kena skul nakani ke constituency ki balapas baha ke examination secondary balapan benar ke embos mentau snem ha ke arpasal terik menailar. Hadin ke jingelang Pynkup Burom ki Samla pule lapan bot seda ke final inter-school football tournament ha pedeng ke Dadenggre Puri Government School bat ke Damal Asim Secondary School. Ha ke jingele akai kini ki team ki layakai. Ha ke bakut ke Damal Asim Secondary School ke lara e ke thong jingjop da ke tie breaker. Lasami ki buskit ha kani kesngi da UWN Sangma MLA kum kongsan. Ha ka jingkren lingkot ulai ro ikinang penyat bat iki skul ki badan ha kani ke civil subdivision. Ki wei pat kirang ba sarkar ki badan lang ha kani kesngi ki kentup yu Dr. Rikrak N Marak SDO civil ki nokma bat ki pat ba belin ki bala pensyong shit ki jingnya kai final. Baksa tau ya programo ingpa ni Subdivision Office ni ESC Dr. Rikrak N Marak mandir aku manakra Little Flower School ni sister mandir aku manakra Dadenggre Baptist Church ni pastor mandir aku manakra dengtang school ni ski parang arang ni khasara student rang chadambirang aro ia program ko organize kagapa Dadenggre Students Welfare Committee ni memberang talo ia program ko umat na mananina askang gapa nokoba isol ko metel china gata kusyonga maina uni delani gri ia program ko chusokat na gata manjawacem talo program benggani donga sekarang apa felicitation program uni jamano football final inter school football final ba donga ya felicitation program ko sekarang ni NGO so kamat tengo ji issue dong metengo baitaba changarang de ongata baitaba changarang de yandi baya Dadenggre mangmang Dadenggre ni pisarang na je mangan metric porikao name pas ka acem orang pung ngatronga ndi ba pressure group dong metengo NGO so dong metengo basa ko fanrang dong jania sel bensi sarang de watchangi don changi mang galanga ketarang ba daka ndi ba ya bensi nokopani kasaci nasimangni dakchakaci jen salo MLA sewa ko mannaha uni changsatai chanchiani ongkhathaijo ye felicitation program ko anga bachiga to namgin ko ye felicitation program ko angni students union ni somayone ongata badiaba somayo absent onga tibi ya changde angni ya Dadenggre constituency ni bisarang na jemangan porikarango nami dakahacem wamangna ongato namgen kon ini chanchi mangna antangni karim sekarang baksa golponak da bachingaha kemudian khushi ongaha maine ya felicitation program ko dakani chi bisarang na encouragement ko na hadi yes khangpa felicitation angni MLA ongani yes khangpa felicitation ongani geman hadi namme takna man jana ba donga andi ba yes khangpa bachinga basan onginga makhang besiba nambate takang nagata cholkura nagata tengah chanci donenga ya felicitation program bana simangku mandir ani mangmang ongja na simang mangmangku mandir ani ongja na simangku mandir ani ci ribaing gepa chadamberang chatro chatrirang mkhangbusi je mangan porika ko segencem wa mangnapa khadong dapani ko aro motivation ko onagata chachongwa mani yakon angchong motenga anchingni Dadenggre area o sekian porianyo blongin zaman cakapa area onga diba kasne anjingni chatro chatrang ba zaman cakaparang de ongwang jangjuk uni gemen yako dengtang manca gisko donni chanchiye yako takko namgen kon ini mangna chanchi yako onga taha student rang chatro chatrang talo nami muna nasimang pas kaha nasimang ni nami pas kani to par ongani gemen khusyong mang mai dong jawa